Ivernip Focolotta Non c'è ancora un focolotta qua? Ah no Tutti focolotta Mi signo è la giusta dose di bug che ci serve Come se non avessimo già abbastanza Sì ma non ce la faccio mai A consegnare con sti due che rompono le palle Madonna Pikachu è E' terribile per far ste cose Non ce la fai mai a consegnare Se c'hai Pikachu in mezzo alle palle Guarda tu Guarda tu Manneggia Poi sono venuti su di me E Griden te l'hanno ignorato Vabbè Vabbè Aiuto aiuto C'ho manco fullial Vabbè ci sta ci sta Poi brilleremo Esploderemo Esploderemo Fammi prendere il 5 Poi ti faccio vedere Dai Finiscilo Finiscilo Bene Cresci zuffa No Cresci pugno Dio ma sei pazzo Anni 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 Spadino da dove è uscito È un pazzo Ma c'è l'attacco X? Non ce la faccio No Oh il cazzo che ci vengo Scemi No sono un cocone Ma mi ha grettato Ma io ho visto che mi ha grettato Pikachu Ciao Elite Eh io uso la Razor Ripso HD Come capture Poi non so se è la migliore o cosa Ma So che c'era il gatto Vabbè anche questa costa un po' Però Secondo me vinco Uno più uno Emo non più Niente Sono Muerto Eh sì Eh sì Angoccia le crostatine Il fermento Scelta le crostatine Beh dipende Se l'hai sbriciolate Prima di mangiarla Allora hai fatto bene Vapor ma no Perché non si sbriciola Questo lo dici tu Hai mai letto di non farlo Perle di saggezza Di Vapor Sì ma io ho l'amplifier Il mio scopo è Ultare sugli obiettivi Quindi Vabbè ha preso tutto l'ora Ci sta Spum Non c'è Non c'è nessuno Vapro inutile Inutile Guarda lì Come metti Mi sa che non è La migliore delle situazioni Per Per ingaggiare Andiamo via Andiamo via Andiamo via Ma ti faccio vedere Come si rastrittano Gli obiettivi Mi stilano sempre Zap U3 Guarda qua Easy No ma ero Eh non sono l'11 Vero è vero Stavo a pensare Stavo a caricare il precipugno Era unstoppable No perché non sono l'11 Come l'astrittare gli obiettivi Eh guarda per quanto Non sono l'11 Ecco Mo si Mo sono inarrestabile Vabbè lì hanno fatto Ma guarda Io mi Faccio con tranquillità Questo scroll bot Se permettete Dai dai veloce Se no tornano Casino Easy Rifaccio i pesetti Pesetti Non l'avevo fatti Non l'avevo fatti prima Non l'avevo fatti Cori gridendo Eh Inneccia Ora faccio vedere Come si La stitta Zap Poi eh Faccio vedere Come si La stitta Zap Che voi Non lo sapete No Guarda lì Le ulti Il criminal Mi curo Rush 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 Oh Dio No Non voglio Rush No Dai L'ho L'ha Stitto Easy Niente Devo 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 L'ultare Qui Vaffaccucciolo E facciamo Sto Zap Con L'ha Stitto Porco Diavolo Guarda lì Guarda lì Come dobbiamo Perdere Il fight Perché Perché Non si sa A gringio C'è ancora La ulti No È brutta Ulti È morto È morto Che brutta Una delle peggiori Ulti Mai viste Da parte mia Dove cazzo Sono andato Non ci arrivo Lì Vado in base Ciao Forse posso aspettare Mezzo secondo Per prendermi Quella vita Che mi manca Dai però No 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 Fammi vedere Porco Porco Tu fammi vedere Come si è Stitto Zap Allora Tu fammi vedere Come si è Stitto Zap Zap Cioè Me l'avevate Proprio chiesto Ma come si L'ha stitta Zap Con Luca Ve lo faccio vedere Che problema C'è No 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 Vabbè Cioè Mo ho fatto Il master Inna Come faccio A fare la prossima Mo Ormai Ho fatto Il master E Che Iraq Mi Oh Li Ho Go Grazie a tutti.